Penang an atum areng keso dolo. Lapen jar ke nelitum aphan ko-an lo ne adon kanghoi. Emethang chinso meme an nelitum aphan nangkeklem. Ilitum akhei vir-etlo pule pudam ta choklo. Kardom don marli atum kadokave, neli YouTube channel along video nangkelangdun ver arat aphan aphrangsi nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo. Pini neli labangso video along ilitum Karbi atum PGR VGR aphuthak kachesong alamsi neli the theni pu kangtung. Nanglitum labangso video kecheng pen kejut an lang-ik thuitha. Ilitum PGR VGR along kedo akengsang aso aphan tharli nangji pu kachesong arji dingpik anlo. Sita non anta kechunji angthek avepinlang. Kechunji kalisi non aphi dong angring prai ong asonlo. Non het jong kedamtang niphai throk arni PGR VGR aphuthak Diphu along kachesong padoponlo. Laso kachesong along raikom saikhi atum ahir kangtang rak pen katengkheng don ajok penang an atum areng keso dolo. Lapen jar kedam atum sitame dolo. Ilitum aphan ko-an lo ne adon kanghoi. Emethang chinso meme an nelitum aphan nangkeklem. Ladak ilitum a-Karbi Anglong alongsi ilitum lapu-an ilitum ereng keso. Ilitum a-Karbi Anglong along ilitum kachesong anta longle pulote ilitum akhei vir-etlo pule pudam ta choklo. Ilitum PGR VGR along aron re pen kedo akengsang aso atum aphan kiplung unji ke aphi alam. Ilitum a-Karbi aphansi nangkiplung thupo anlo. Lasi non apor ilitum matha pame nangpo don marli atum. Kalite ilitum aphan non ephrang kevangji ke la-an ta soselo. Lasi kadokave atok ano kedo a-Karbi arat atum nangbar nangpo. Ilitum kachesong along an pali dun nangpo. Ilitum laso kachesong helo rem hai sita. Laso kachesong jongsi remdetlo pulote ilitum akhei ke ladaksi jutkokpo. Jongsi laso kachesong jongsi haidetlo pulote ilitum ladak pensi atir longponpo. Lasi non Karbi atum kachingrum nangji aporlo don marli atum. Ilitum lapu-an arni penta kachingrum thekthe, kachingri thekthe, ning isi kedo thekthe ajoinesi bang akhei atum ilitum Karbi aphan nanglangplotlo. Ladak Karbi Anglong along amatsi ilitum angjir aphanta kacholangrem, ilitum Karbi aphan ketheng kechok kepathi lahai asai sitame dopiklo. Sita ilitum thangnat ta choklem thekthe. Hala PGR VGR along kedo akengsang aso atum aphan kiplung unji ke lake aphi alam. Ilitum lahai alam anta pu haihe. Lahai ke ilitum angring si kedo thekthe apotlo. Ilitum akhei ingklaivet kedo thekthe apotsi bang akhei atum ilitum akhei aphan nangphere dordedetlo. Lasi kadokave atok ano kedo arat atum ta nangbar non, chesong lonang. Ilitum akhei non kesung apor jongsi chesong thekthe pulote ilitum akhei ke kevirlo. Lasi kadokave aphan choningrilo, atok ano kedo arat atum ta kachesong along pele dun thaiji aphansi. Lapen ning thelo kadokave aphan ta kachesong along an pele dun thaipo pusi. Tangte pini avideo abang ke lapu-ansi kangton-iklo. Dome thakme kadokave ta kardom.